sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, groundbreaking para sa itutugdok na Nueva Cáceres Dormetal sa Naga, ginibuk kasubagong aga. Full automation sa government transaction sa local government unit kang Naga, ipapaagi sa sarong ordinansa. 8 municipal police station sa Camarines Sur may bagong automated rifle na mariresibi. Feeder 12 kang Casureco 2 mawawaran supply nin kuryente. Pun alas 9 nin aga hasta alas 6 nin banggi sa aldaw na Biyernes. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Mga lokal na opisyal kang Naga inatindiran ang ginibong groundbreaking ceremony kan subagong aga para sa itutugdok na dormitel sa New Balatas Development Area. Aramon naman ang kumpletong details sa report ni Christine Reyes. Panibagong infrastruktura ang itutukdok sa Balatas New Development Area, iyo ini ang Nueva Cáceres Dormetal na pinaggibo ang groundbreaking ceremony sa pangingerot ni Mayor Nelson Legacion, kaiba ang mga city councilor kasabagong aga. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion ang dormital na ini iaakomodar ang mga bisita ng syudad asin may nakaalokar man para sa mga nagbabantay pasyente sa Naga City General Hospital. Pwedeng gamiton para sa mga bisita kan Naga. Igwang floor dedicated para dyan. Igwa man pong floors na nakaalokar para sa mga nagbabantay sa pasyente sa Satuya pong hospital. So kung mayong mga madadagusan, pwede po sinda dyan. Igwa nakatagama para po sa sainda. Dagdag pa ni Mayor Legacion na ididesignar na commercial space ang ground floor as ipaparenta sa man iba-ibang establishmento. Igwang area, enough area sa ground floor kan dormitel na i-designate as commercial space. And therefore, pwede po siyang parentahan sa let's say 7-Eleven o kaya pwede man coffee shop. Pwede man po yan in Bigs o kaya pwede man po yan Jollibee o kaya McDo. Depende po. Maabot sa 150 million pesos na halik kay Senator Chis Escudero ang budget na gagamiton sa pagpapatukdok kan Nueva Cáceres Dormitel. This will be around 5 or 6 floors. And ang gagastusun ta po digdi is around 150 million pesos. Pero dahil po maghadit ang Naga, ang mga taga-Naga, ninuli po taan kwarta, mahali po sa budget ni Senator Chis Escudero. Iyo po yan si tabang po niya sa Satuya. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, ang nasabing dormitel ang haranisa na sa pinagtutugdok na Naga City General Hospital na sa masunod na mga bulan mapuunang mag-operar matapos na mailipat na si mga gamit hali sa Naga City Hospital na yaon sa Peña Francia Avenue, Siyudad ng Naga. Padagos sa mga bareta. Para mas mapakinabangan ang teknolohiya sa mga transaksyon sa lokal na gobyerno kanaga. Sarong ordinansa ang pinagtutulod ngunya ni City Councilor Lito del Rosario. Iniiyo ang full automation kan mga transaksyon sa lokal na gobyerno kanaga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa ordinansang pinagtutulod ni City Councilor Lito del Rosario, tinatawanin bandato ang pagpapakusog kang Naga City Information Office. Iniman ng opisina manginginotan sa pag-adal, pagkrear ng technical working group kung kinakaipuhan, asin magrekomendar sa sangguniang panglungsod kang Naga para marealisar ang full automation kang gabos ng government transaction sa lokal na gobyerno kang Naga. Susuki City Councilor del Rosario, obheto kaini na urog mapagian ang pagproseso kan mga papeles ka mga negosyante sa syudad, urog na kan mga gustong magbuktak ng negosyo sa syudad kang Naga. Nag-submit po kita ngunyan kang si proposed ordinance on full automation of the city government transactions. Kasi iniiling ta po ni this is the only way na ma-improve ta po ang government mga procedures, mga systems na igdi. Igwa na po kita in place, kaya lang gusto ta pong dagdagan siya.
in a way na using the available technology. So, ini po, all offices na pwedeng i-involve, for example, ang city treasurer, assessor, accounting, and other offices na pwede pong ma-involve. Sa pagtulod ka nasabing ordinansa, siyerto mga ngaipuning kadagdagan na pondo, alagad mas marhay na subuot, maggastos ng dakulang pondo kung ang karibay, mas marhay ang epekto. Ko po ning budget na kaipuan kasi si mga hardware mo sa mga computer, si mga day updated, kasi ang mga computers ni po sa City Hall, ang iba po talaga medyo luma naman, kaipuan ta pong mag-upgrade. Pero yan po nga lang ang pagsabi na kung kaipuan mag-invest ka one time, para sa mas masaloy na epekto, impact, mas kaipuan ta po rin. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa iba pang issue, pabor si City Councilor Lito del Rosario sa pinagtutulod ngunyan sa Kongreso na maghamanin sa rungsuway na departamento na iyo ang mangingenot sa pagresponde sa panahon na igwanin kalamidad. Susug sa konsehal, ang mga nangyaring kalamidad sa Bicol asin iba pang probinsya ang pwede subuot maging basihan kan pinagtutulod na pagbilog kan Department of Disaster Management. Siguro learning from the past experiences, Yolanda, hindi po sa Bicol, etc. etc. Baka po it's high time to create that specific agency or office that will handle. Tangari pong kung igwaman po mga problema, saro lang ang sa imong accountable sa presidente. Si sekretaryo lang na yaunda. So from the president to the department secretary. Sa iba pang bareta, 153 families hali sa Dimasalang Mubo, San Pascual, asin Uson sa Masbate, asin munisipyo kan Gubat, Sorsogon ang naapektaran ang sa indang istaran. Huli kang pag-uuran, Darakan Shareline. 149 na pamilya o 500 na individuals ang yaon ngunyan sa 7 evacuation center mantang si Ibaman ang nagdadago sa saindang mga partidaryos. Pinag-aandam naman kang DSWD Bicol ang saindang itataong ayuda sa mga apektadong residentes sa rehiyon. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 8 istasyon kan PNP sa Camarines Sur matatawanin bagong automatic rifle. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 8 istasyon in PNP sa Camarines Sur ang makakaresibinin bagong automatic rifle na pinag-turnover kasudma sa Camarines Sur Police Provincial Office. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. May listahan na ang Camarines Sur Police Provincial Office sa matatawan kang 36 na M10 rifle as in 13 Galil rifle na pinag-turnover kasudma ni Police Brigadier General West Raimundo Ubingques sa Camarines Sur Police Provincial Office. Susuki Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office sa Roang Balatan Municipal Police Station as in Del Gallego PNP sa makakaresibi ka na sabi mga badil. Ating sa M10 rifle at Galil rifles, ang magbe-benefit po nito is yung Balatan, Caramoan, Del Gallego, Garchitorena, Lupi Municipal Police Station, Presentacion, Seruma, and Tinambak po. Ang mga munisipyo man subot kang Buhi, Bumbon, Sangay, San Jose, Sipokot, Kabusaw, Kanaaman asin Iriga City ang matatawan kang Toyota Hilux kan PNP. Then doon naman po sa mga patrol cars natin, yung 4x2 Toyota Hilux, yung recipient po nito is yung Buhi Municipal Police Station, Bumbon, Sangay, San Jose, Sipokot, Kabusaw, Kanaaman, Iriga City Police Stations. Base radio as in handheld radio man na mariresibi ka mga istasyon kang PNP sa Libmanan, Pili, Milaor, San Fernando as in Gainsa, Camarines Sur. And meron din po tayong 20 Hytera handheld radios na naibigay. Then sa Libmanan naman po, handheld radio din, and sa Pili rin po. Sa Milaor naman po ma'am is Milaor, San Fernando, and Gainsa, yung mga digital mobile radio naman po, or yung tinatawag nating DMR. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, may pirangal daw pa ang natatada antes ang bulan kan Disyembre. May nagpatanid ang Camarines Sur Police Provincial Office sa mga mabiyahe pauli sa saindang mga probinsya para duman magpasko asin bagong taon na masiguraduhon ang saindang sasakyan asin mismo ang mga driver. Sa nakaliis na bulan naging sunod-sunod ang mga road crash sa kalabaan kan Maharlika Highway urog na sa Camarines Sur. Siyerto man subuot na dakol mabiyahe ngunya na paaboto na Pasko asin bagong taon. Ingat po tayo sa ating daan, lalo na't maulan po ngayon na panahon. And syempre po, maging cautious tayo bago tayo mag-travel, i-check natin yung ating mga sasakyan. Then, aside from that, syempre i-check din natin yung drivers kung talagang matulog ng maigi para hindi antukin. So, makaiwas tayo sa mga aksidente sa daan. Kasi napakahaba ng ating Maharlika Highway. So, maging extra cautious tayo sa pagmamaneho. Sa police report, statutory rape as in acts of lasciviousness ang mga kasong inaatubang kan 23 anyos na suspect na residente kan Barangay Bagong Bayan, Baaw, Camarines Sur na inaresto huli sa warrant of arrest na hali sa RTC Branch 7 sa siyudad nin Iriga. Mayong piyansa ang korte para sa statutory rape, mantang 180,000 pesos ang piyansa para sa acts of lasciviousness. Nasa kustodiya ngunyan kan Baaw PNP ang nasabing suspect. Sa iba pang bareta, alas 9 hasta alas 6 nin Banggi sa maabot na Biyernes, Petsa 24, madurar ang power interruption kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative huli kang gigibo na relocation as in retrieval kan mga lumang poste sa Panganiban Drive na apektado kan road widening project. Kabali sa apektadong lugar, iyo ang sakop kan Feder 12, part kang Barlin, BIR, Elias Angel Street, General Luna, Padian Street, BMC Road, asin iba pang parte kan Naga. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingom na i-follow ang Samuel official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza.
Padagos kaming mahatudin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.